bra madat nu wa hpunau ni yawng ngwipyaw nga myit ga law. Radio Veritas Asia tengman mungga hpe shani shagu Myanmar mung gindai ahkying jahpawt hkying 6 chyen kaw nna, RVA Kachin Facebook page, website hte YouTube channel ni hta Jinghpaw ga hte nsen shapoi ya nga ga ai. RVA Jinghpaw Online Radio nsen lamang hpe hkap madat la nga ai hkungga tsawra ai nu wa hpunau jinban yawng, ngwipyaw simsa shimlum ai nhtoi shani rai u ga ngu, magam gun ni yawng a malai akyu hpyi dat ya nngai law. Dai ni September shata 4 ya, ban hpang 3 ya shani re, Jinghpaw shata 14 ta praw 2 ya rai nga ai. Dai ni na lamang ni hta shawng nnan, Karai Kasang a mungga hpe hti sumru la ai hpang, hkai ga rem ga lamang hte buga ndau lamang de a hpang, buga shiga hte hpang jahtum yungwi shawang hkawng kumhpa lamang ni hpe hkap madat la lu na ga ai. Ya, Karai Kasang a mungga madat la nga ga. Dai ni tinang matu a abu pra shiga gaw, Luka laika daw kaba 4, daw kaji 38 kaw na 44. Dai numsha a makau e tsap nga let, dai hkali hpe shi daru kau wu ai rai nna, shi a hkali kawp mat wa ai. Shaloi jang shi rawt nna, shanhte hpe galaw daw wu ai. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na chyum ga hpe hti sumru ai shaloi, Simun a kani gaw masha hpe daw jau ai lam hta kasi kaja la ai jan rai nga ai. Shi hpe Madu Yesu hkali shamai kau ya ai hte, shaloi jang shi rawt nna shanhte hpe galaw daw wu ai. Masha ni ra ai lam hta galaw daw na matu tinang a hkring sa ten hpe n la ai sha, ap nawng daw jau ai hpe mu lu ai. Madu Yesu gaw Simun a kani hpe hkumhkrang machyi makaw hpe sha shamai sai ya ai n rai, wenyi myit masin hkumhkrang yawng hpe si shamai ya nga ai. Anhte a hkumhkrang myit masin wenyi yawng hkam ja ra nga ai hpe myit dum nga let, Madu Yesu hta shamai sai ya lam hpe hkam la nga ga law. Ya matut nna, Sara num Julia Ndawng Ja Ing tsun ginlen ya na, hkai ga rem ga lamang hpe hkap madat la lu na ga ai. Tsawra hkungga ai shiga madat nu wa hpunau wunpawng myu sha ni, dai ni na hkai rem machye machyang madat hkaja la na aten hta gaw, hkai lu hkai sha ai hkai sun magam hte seng nna garan kachyan ya mayu ai. Anhte wunpawng myu sha ni law malawng gaw, hkai lu hkai sha ai hkai sun magam bungli hpe galaw nga ga ai re. Dai majaw, hkai sun magam bungli gaw, anhte yawng a kanbau magam bungli langai mung rai nga ai. Ya na zawn, hkai sun magam hpe chye galaw sha hpang wa ai lam hpe hkaja yu ai shaloi, moi prat na masha ni gaw, shatgan hkru na matu, malu masha lu mai ai shara ni hpe machyu nna, shara mi kaw na shara mi de rai, tam lu tam sha hkawm, sut magam lam tam hkawm wa ai. Dai hpang, shara langai mi hta sha, dum nta gap rawng nna, bai nga shajang ma ai. Dai zawn rai, dum nta gap rawng nna nga mat ai lam gaw, lamu ga sau rawng ai shara hta, ga shawt chye nna, namsi namsaw, namlaw namlap, hkai n mai hpun ni hpe, hkai lu hkai sha nna nga ai gaw, lu na, sha na, bu na, hpun na matu, mai byin ai hpe mu chye wa ai majaw rai nga ai. Hkai sun magam hpe galaw sha chye hpang wa ai aten hta, masha ni gaw, mi na zawn gaw htawt gaw rawn n rai sai sha, dai shara grup yin hta sha, tinang madu ai hkai sun lamu ga hku galaw lu galaw sha nna, dinggrin dingnawng shanu nga shajang wa ai. Tinang a dinghput htingra, tinang a dum nta sunwang, tinang a yi hkauna hkai sun nga nna nga wa ai shaloi, masha uhpung uhpawng byin pru wa ai hte rau, shada da kanawn mazum hku hkau wa ai hkai sun magam bungli hpe madung tawn galaw sha wa rai nna, shinggyim uhpung uhpawng mung paw pru wa sai rai nga ai. Dai kaw na, masha uhpung uhpawng hta shinggyim hkuhkau kanawn mazum lam, htunghking ningli lam yan ni hta mung, kau ngwi ngwi rawt jat wa ai. Hkai lu hkai sha bungli hta, myi moi shawng e lang hkrat wa ai hpun masen, ju shingna masen ni a malai, shanghkawp shangban, na jawn na htai ni hpe jai lang nna, ga shawt ga galau galaw sha chye wa sai. Dai hpang jat jat rai nna, sha mu ai namsi namsaw hpun ni, namlaw namlap hpun ni hpe hpan langai hpang langai hkai jat wa ai. Dusat shatsai ni hpe mung ni wa hkra rem shani la nhtawm, sak hkrung nga sa lam a matu, lama ma hku nna madi shadaw ya lu hkra, akyu jashawn lang chye wa ai. Dai hte maren, hkai tawn da ai pasi hte rem tawn da ai sagu bainam mun ni hpe mung, amyu shayi ni gaw bu hpun palawng da la na matu, ri ri da da lang nna, akyu jashawn jai lang wa sai. Dai zawn, hkai lu hkai sha magam hpe madung machyu lang wa ai kaw na, prat dep htunghking ningli lam a madung tawn da lam rai nga ai magam bungli ni rawt jat gan ga wa ai hte rau, masha ni a ngat sat ngat sa lam, malu masha ra kadawn lam ni mung, grau grau nna hkyam sa nga mu nga mai wa sai rai nga ai. Nlung tawng ni hpe laknak shatai lang ai nlung prat a hpang daw aten kawn hpang nna, yi sun hkauna hkai sun magam lam rawt jat gan ga wa ai kaw na, ndai magam bungli gaw moi prat na magam bungli langai re ai ngu tsun lu nga ai. Dai majaw, masha ni a nga hkrat wa ai prat labau hpe matsing mating lam garai n galaw shi ai ten kaw na pyi, masha ni gaw hkai sun magam bungli hpe htap htup kaja ai hku chye galaw sha taw sai ngu tsun lu nga ai. Rai timung, ndai magam bungli gaw matut manoi prat hta hkan nna rawt jat taw ai ngu n lu tsun nga ai. Tsaban 18 ning de du wa ai shaloi she, grau kaja madang tsaw ai sun hkauna galaw ai hta, jai lang na arung rai ni hpe gin shapraw jai lang wa ai majaw, lamu ga man ai shara, ngam taw ai shara ni hta, nai ginbau hte kaga hkai n mai hpun ni hpe kahti kalai rai hkai sha chye wa ai kaw na, hkai lu hkai sha magam gaw grau grau rawt jat wa sai rai nga ai. Mungkan labau hta sun hkauna galaw sha ai shara ginra ni hta nga ai masha ni a htunghking ningli rawt jat madang gaw, kaga shara ginra na masha ni hta grau rawt jat ai hpe mu lu ai lam tsun da nga ai. Ndai lam hpe maram yu yang, masha ni a htunghking ningli rawt jat galu kaba wa ai gaw, sun hkauna hkai lu hkai sha magam rawt jat ai hte matut manoi byin wa ai hpe maram lu nga ai. Dai re ai majaw, yi sun hkauna galaw sha ai magam bungli gaw, dai ni na aten du hkra, shinggyim masha ni a htunghking ningli, rudi ningpawt madung langai hku nna nga taw nga ai. Dai ni na aten hta, hkai sun hpaji gaw, grai madang tsaw dam lada ai hpaji langai byin wa sai hte rau, mungdan kaba ni hta mung, hkai sun hpaji jawng kaba ni hpaw nna, dai hpaji hte seng ai prat dep hkai lu hkai sha lam, rem lu rem sha lam, hpaji machye machyang ni hpe sharin ya nga ma ai. Mungdan asuya kaw nna mung, hkauna galaw ai hte kaga hkai lu hkai sha magam bungli ni hpe lai wa sai ten na hta grau nna n-gun jaw ai lam ni galaw ya nga ma ai. Dai ni mungkan madang law law hta mung, hkai lu hkai sha magam, yi sun hkauna galaw ai magam ni hpe prat dep arung arai ni jai lang nna, galaw awng dang taw ai gaw, mungkan masha ni law law hpe hkru kat shangun nga ai re. Anhte a Myanmar mungdan hta mung, mam n-gu gaw madung lusha rai nga mali ai hte maren, hkai lu hkai sha nna, kanbau magam bungli galaw ai ni law law nga ga ai zawn, anhte Wunpawng myu sha ni nan mung, hkauna galaw, bum yi, hkarang yi galaw nna, kanbau ai, si maw si mai hkai nna, shang gumhpraw tam ai, namsi namsaw hpun, shaning galu hpun ni hpe hkai nna, sut lu nga mai lam tam nga ga ai re. Ndai hkai sun magam bungli gaw, anhte Wunpawng myu sha ni yawng a kanbau magam bungli langai mung rai nga ai majaw, prat dep ladat ni hte hkai lu hkai sha chye nna, awng dang ai akyu ni hpe hkam la nga ga law. Ya matut nna buga shiga ni hpe bai hkam madat la nga ga law. Hpungdaw, Lungshan Jau Ginwang kaw e, nu num hpung ni a sharin hpawng galaw shiga. Rai wa sai, August shata 6 ya kaw na 9 ya du hkra, Miwa hkran, Sak Hkrung Hpungdaw, Lungshan Jau Ginwang, Samaria shara ninghtawn kaw e, Saint Joseph nawku htingnu hta, Wunpawng mungdan jarit mayan rai nga ai, Miwa hkran Lungshan Jau Ginwang hkan e shanu nga ai, nu num hpung ni a sharin hpawng hpe galaw la lu sai rai nga ai. Dai sharin hpawng hta, wa jau ni, sara ni, pawng yang yawng marai sanit hku nna, ndai sharin hpawng hpe woi awn sharin ya lai wa sai. Ndai sharin hpawng hta nambat langai hku nna, wa jau Dominic Zinghtung Nawng Seng hku nna, Chyum laika a labau lam hte, dinghku kata, Chyum laika hte Karai Kasang hpe manoi manat let, kun dinghku gaw de la yang, chyu sha kun dinghku ngang kang ai lam re hpe galu galang sharin achyin ya lai wa sai. Nambat lahkawng hku na, wa jau Pawlu Nhkum Brang Shawng hku na mung, Miwa ga de gara shaning hta sasana shang wa ai labau lam ni hpe myit galu ai hte galu galang rai sharin achyin ya lai wa sai re. Nambat masum ngu na hta, wa jau Anthony Mahtu Hkyau Chun gaw, dinghku kata san seng ai hte hkam kaja lam hte kanawn mazum lam ni hpe e sharin achyin ya lai wa sai. Nambat mali hku na, wa jau Kalumban Maru Seng Nan gaw, nawku hpung a labau lam hpe sung sung li li sharin achyin ya lai wa sai. Wa jau Yuta Moi Hpu Tang Nau, Li Chu Zin, Miwa jau hku na mung, shinggyim masha nga sa nga sa, tsun shaga ai lam, kanawn mazum ai lam, jahkrit shanem ai lam ni gaw, Karai Kasang hpe hkrit hkungga chye ai lam re lam hpe e galu galang sharin ya lai wa sai. Bai, sha num Rita Sumlut Kai Bren hku na mung, ningbaw ningla kaja hte jahpan jarang, ginwang komiti, ningbaw ningtau komiti, hpaw ninghtan chye ra na lam hte, jahpan jarang ni hpe chye galaw na lam ni hpe mung sharin achyin ya lai wa sai. Bai nna, sara Moi Hpu Nawng Lat gaw, mawn sumli ai hta dinghku kata shang gumhpraw mai tam ai lam, nawku jawng kata ap nawng shakut chye na matu lam ni hpe mung galu galang atsin yang rai sharin achyin ya lai wa sai. Shing rai, ndai sharin hpawng hta e, Lungshan Jau Ginwang kaw na nu num hpung ni yawng marai 56 tup shang lawm sharin hkaja la lu sai rai nga ai. Shing rai, ndai sharin hpawng hpe sharin achyin ya lai wa sai wa jau ni, sara, sara num ni hte sharin hpawng hpe 4 ya tup hta ten tup shakut shaja shang lawm sharin hkaja la sai nu num hpung ni yawng hpe mung, grai kabu chyeju dum let, yawng a ntsa Karai Kasang shaman ya u ga, ngu kyu hpyi ya let, sara num Rosa Sumlut Bawk Ra shiga jaw wa ai kaw na chye lu ai. Ya ten hta Myanmar mungdan kaw e, laja nna jam jau, hpyen yen tsin-yam hkum taw nga ai Myanmar mungsha ni a matu, Htai mungdan kaw na bat gumhpraw wan 9 hpe e, Htai asuya hku nna, August shata 26 ya shani alu jaw ai lam hpe chye lu ai. Lai wa sai July shata hta e mung Vietnam mungdan kaw e galaw ai 57 lang ASEAN maigan mungdan hkringmang chyu ni a hkrum ra zuphpawng hta e mung, Myanmar mungdan a matu shinggyim masha shada karum matum ai lam hpe e galaw sa wa na lam hpe, maigan hkringmang chyu rai nga ai Maris Sangiampongsa hku na ga sadi jaw lai wa ai hte maren, ya na zawn Myanmar mung de karum matum alu jaw ai lam re hpe, Thai Bangkok Post shi laika kaw nna chye lu ai. Myanmar mungdan hta e 2021 ning kaw nna, daru makam uhkang aya hpe e zing la ai kaw nna, gasat gala, jam jau jam hkrau, grau grau na law htam wa ai re majaw, Myanmar mungdan hta mungchying sha ni a ra kadawn ai lam ni law law rai wa ai hpe, masha shada chye na karum matum la mayu ai a majaw, Htai bat gumhpraw wan 16, American dollar 14,000 jan karum jaw ya sai re hpe mung, maigan hkringmang dap daju kaw nna tsun shana lai wa sai. Ya ten hta, Myanmar mungdan kata hta e, mung masa ni yak hkak shut shanut ai hte majan ni byin taw nga ai majaw, ya ten hta Htai Myanmar lamu ga jarit hkan e nga ai hpyen yen kyang ginra ni hta, Myen mung na tsin-yam masha ni sen shagup nna, dai hkan e shingbyi nga ai lam hpe e, VOA Myanmar shiga dap kaw na chye lu ai rai nga ai. Zaubung Jau Ginwang hta e mung, nu num hpung ni a myit sumru ai hte sharin hpawng galaw la lu ai shiga, Zaubung Jau Ginwang kata na nu num hpung ni a myit sumru ai hte sharin hpawng hpe, August shata 31 ya jahpawt hkying 9 ten kaw nna hpaw hpang la lu sai rai nga ai. Ndai sharin hpawng hpe ginwang up wa jau Peter Hkun Nawng kaw nna akyu hpyi ai hte, tat tatut magam bungli ngu ai ga baw hte, kamsham myit hte akyu hpyi ra ai lam ga baw, nama kaba Rosemary kaw nna mung, dinghku kata madu jan madu wa si mani ai hte tsun shaga, kanawn mazum ra ai lam, Sara Suni Awng kaw nna mung, ja gumhpraw jai lang ai lam, gun dinghku hta ja gumhpraw jahpang jaran hpe atsawm sha galaw chye ra ai lam hte, Sara Num Bawk Nu kaw nna mung, ma ni hte kanu kawa ni a pran kanawn mazum ai lam ngu ai ga baw ni hte shin achyin ya lai wa sai rai nga ai. Ndai myit sumru hte shinhpawng hta e, Tsawbung Ja Ginwang kaw na kanu num ni marai 168 tup shang lawm let, ndai myit sumru kyu hpyi hpawng hte shinhpawng hpe ngwipyaw awng dang ai hte galaw la lu sai majaw, shang lawm ai nu num ni hte sharin ya sai ginwang up ajau hte mama, sara sara num ni yawng hpe ndang tsun hkra chyeju dum ai lam, tsun shana ai lam hpe, Teresa Abu Loi Je shiga jaw ai kaw na chye la lu ai rai nga ai. Matut nna Htai mungdan Pa Chawng myu mare kata hta e, ga kata de wan leng lam galaw ai kaw nna, ga gyi wa ai majaw, sha law law hkala nba si hkrum ai lam, Htai mungdan Nakhon Ratchasima ginwang kaw na rai nga ai Pa Chawng myu mare kata hta, ga kata kaw e wan leng lam galaw ai ten hta, ga gyi kabup mat ai majaw, nayi hkying 30 jan ga kata kaw tup rawng mat ai ni hta na, Myanmar mungdan na amu galoi la kasha langai mung lawm nga ai re. Dai ni hpe hkye mawai la na matu, Htai Miwa hkye mawai la ai hte seng ai amu galaw ni gaw, matut na shakut hkye mawai la nga ma ai. Htai mungdan kata hta ndai laman e marang laja lana ahtuk wa ai majaw, ndai zawn rai sharut ga ni gyi wa ai rai nga ai. August 25 ya shana maga de, Nakhon Ratchasima ngu ai ginwang hta, Miwa hte Htai myit hkrum jawm galaw ai, ga kata na wan leng lam galaw ai lam hta, dai zawn e ga kabut ni gyi wa ai re. Dai zawn e ga gyi wa ai hta, ga htaw ai mawtaw langai kata kaw e, amu galaw ai masha ni marai masum, Miwa mungdan kaw na marai lahkawng hte Myanmar mungdan masha langai, shanhte masum gaw, ndai ga kata de ga htaw mawtaw hte rau lup chyat mat wa ai rai nga ai. August 22 hte 23 ya shani hta e mung, Phuket ngu ai ginwang maga de ladu lai marang htu bun wa ya majaw, ga sharut gyi ai lam bai byin pru wa ai. Dai majaw, ndai sharut ga gyi ai kaw e mung, Myanmar mungdan na amu galaw ai masha marai jahku hte hpawn rai yang, si hkrum ai ni marai 13 tup rai nga ai. Shing rai, laja lana hkala nba byin ai gaw marai 20 tup re ai lam hpe e, VOA Myanmar shiga magam dap kaw nna chye lu ai. Ya matut nna, Sara Jawn Nhkrai mung hkrang shana ya na, buga ntau lamang hpe hkap madat la nga ga. Hkristu hta hkungga tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na buga ntau lamang hta gaw, Munggu jau Aseng Bangsak mare kaw shanu nga lai wa nna, ya Miwa mung, San Htai Shan kaw du taw nga ai Teresa Daw Shi Hkawn Nu gaw, ya ten hta anhte Myen mung kaw masa grai yak ai, mungdan gasat gawgap nga ai aten re majaw, anhte nang ngai yawng shawng lam hta shakut shaja nga ai ni a matu, hpang kaw nga ai anhte ni mung mai byin ai daram, madi shadaw akyu hpyi karum ya nga ga, nga nna shana dat nga ai. Lai sai ten hta Lungsha Yang Jau ginwang Nsi Yang mare hta shanu nga lai wa nna, ya Njang Lung Jau Aseng kaw shanu nga let e, magam bungli a majaw Pangwa ginra kaw du taw nga ai Stephen Naw Hkum Zau Tu gaw, shawng nnan hpan Madu Karai Kasang Wa hpe chyeju dum dat lu nngai. Awe magam gun ni yawng ngwipyaw hkam ja nga mu ga, akyu hpyi karum ya dat ga ai. Hkristu hta tsawra hkungga ai shiga madat Katolik nawku hpung masha ni yawng hpe n chye n kaw hte kalang mi bai nye a ningmu hpe garan kachyan dat lu nngai law. Anhte ramma shi shadang sha nkau mi, kanu a hkritung kaw nna shangai chyinghkai, kashing kamun sakramentu hkam la ngut ai hpang, tinang a asak aprat 7, 8 ning hpring ai hpang, mara raw sakramentu hpe hkam la ra nga ai re. Tinang hpe kanu kawa ni gaw yak yak hkak hkak rai, tinang a Katolik nawku hpung a htung tara hte maren, anhte Katolik nawku hpung a hkam la ra ai tara masa ni, tara lam ni hpe i, ja gumhpraw mahkam nna sharin achyin da ya ai hta, anhte ramma nkau ni gaw, tinang a asak ram wa jang, tinang hte nawku hpung n bung ai kaga, numla hte i dinghku shang mat ai lam ni gaw, jaw kaja ai lam kaw n re ngu ai hpe mu mada lu nngai. Tinang kaga nawku hpung n bung ai numla hte mayaw dinggaw de sha ai rai yang, anhte Katolik nawku hpung a sakramentu ni mung n hkam la ra na re. Dai re majaw, anhte ramma shadang sha ni, tinang hte nawku kamsham bung ai shada she, tsawra hkungran la hkat ga ngu, tsun shadum yu nngai, nga nna shana dat nga ai. Prang Kahtung jau aseng Tunghku kaw nga nna, ya Dingsing jau aseng lana sara ninghtawn IDP camp masum kaw shanu nga ai Zinwa Hkawn Tawng gaw, shawng nnan Karai Kasang Wa hpe chyeju shakawn nngai law. Anhte kanu num ni hpe tsun shadum yu ai. Tinang na dinghku kashu kasha ni a lam gaw, nmyit masha wa a lam sha tsun shatan, tsa lu tsa sha ai kanu num ni, shatan nhkan tsa lu tsa sha ai hpe koi gam nna, shawng lam de katsi kaja tai ai dinghku num kanu ni tai ga ngu, yawng hpe shadum gun jaw dat lu nngai, nga nna shana dat nga ai. Tsawbung jau aseng Maria sara ninghtawn Ban Hkung Yang mare kaw shanu nga lai wa nna, ya ten Miwa mung Hunghu kaw du taw nga ai Rita Pau Sang Pawk Pak gaw, ya ten hta anhte Wunpawng numsha ma ni hpe Miwa hkran de e grai bai lagu dut sha ai lam hpe chye lu ai. Dai re ai majaw, anhte kanu kawa tai nga sai ni mung, tinang a kashu kasha ma ni hpe atsawm sha shadum jahprang la ga, galoi mung shadum la ga ngu, yawng hpe n-gun jaw dat lu nngai, nga nna shana dat nga ai. Panghkak jau ginwang, Loi Je Awng Nan hta shanu nga lai wa nna, ya ten Miwa mung, Shuli jau ginwang Hku Ung mare hta shanu nga ai Balu Hkawn Nu gaw, ya ten hta myit dum nga ai lamu marang a majaw, moru hka kaba ai a majaw, lam amyu myu a majaw, rawk jam jau hkrum sha taw nga ai nu wa hpunau ni hpe Madu Karai Kasang bau sin makawp maga ya u ga, akyu hpyi ya dat lu nngai, nga nna shana dat nga ai. Ya matut nna, Sara num Julia Ntawng Ja Ing shana ya nna, yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang hpe hkap madat la nga ga. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang hta gaw, yungwi shi kumhtung seng ra mahkawn dai, myit hkrum ngwi pyaw ngwi mahkawn hpe hkap madat la lu na ga ai. Shadawng mare lawk ngai kaw shanu nga nna, ya Miwa mung Lungchawn kaw du nga ai, Jan Teresa Nlam Htuk Lai kaw nna, ya ten Myanmar mungdan ting hte Jinghpaw mung ni hta majan byin nga ai majaw, jam jau jam hkau hkrum sha nga ai mungchying sha ni yawng hpe, Wa Karai Kasang lu lung lu hku, bau sin makawp maga ya u ga, amyu hte mungdan a matu shakut shaja nga ai, myu tsaw share ninghkring ni yawng hpe mung, Wa Karai Kasang bau sin makawp maga ya nga u ga, Myanmar mungdan lawan ngwi pyaw simsa wa u ga, kyu hpyi ya dat ai mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Mungyin jau ginwang Balu Awng Mye mare kaw shanu nga ai Joseph Maran Ladoi kaw nna, hkungga tsawra ai Mary Lawhkum Jak ai hte, Mashalet jawng sara num Margaret Nhkang Mai Ra yan, galaw nga ai magam bungli hta awng dang lu mu ga, kyu hpyi karum ya dat ai mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Dingsing jau ginwang, Lailaw kaw nga lai wa nna, ya Lana Sutja IDP camp kaw shanu nga ai Rosa Nbrang Yun Htang kaw nna, RVA magam gun nga ai Wa Jau Mama hte sara sarama ni yawng ngwi pyaw hkam kaja let, seng ang ai magam bungli ni hpe awng dang ai hte galaw gun hpai lu mu ga, myit dum shakram dat ai mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Shawng de Namlimpa jau ginwang, Bagarai mare kaw shanu nga lai wa nna, ya magam bungli a majaw Pangwa ginra, Angkaw bum kaw du nga ai Madalena Lasang Hkawn Ra kaw nna, anhte a mungdan lawan ngwi pyaw simsa wa lu ga, sanat mahku ngoi ai nsen ni lawan sim mat u ga, shada myit hkrum rap ra ai chyeju hpe hkam la lu ga, Wunpawng myu sha ni yawng myit ngwi simsa kabu gara let madat hkam la lu mu ga matu, hpyi shawn dat ai mahkawn kumhpa, Zaubung jau aseng, Namyu Zupja kaw nga lai wa nna, ya Dingsing jau aseng, Bumsit pa Hpyen Yen kyem kaw shanu nga ai Rosa Labya Reji kaw nna, ya ten Myitkyina Palana jau ginwang, Lamyeng mare kaw shanu nga ai Rosa Labang Ginsa Lu Tawng hpe marit myit dum shakram dat ai mahkawn kumhpa gaw, Madalena Lasang Hkawn Ra hte Rosa Labya Reji yan ra sharawng hpyi shawn dat ai myit hkrum ngwi pyaw ngwi mahkawn hpe shiga madat nga ai ni yawng a matu hte hpawn shangwi shapyaw ya dat ga ai. Tsawra ai Wunpawng sha ni e, galaw ngwi pyaw. Chyoi shingra bum kaw na yu hkrat wa, n dum hka tsawra ai. Daw hka na mung n mai sai, Meyuda ma hpunau hkrai. Shada da tsawra, makawp maga sa, lata hkyen dun let nga pra wa. Dai ni prat nnan, anhte hpa n shang, tsawra myit ngang kang, kahkyin hkumdin rai nga ga i. Tsawra ai, Wunpawng sha ni e, yawng ngwipyaw, myit hkrum nga ga yaw. Tsawra ai, Wunpawng sha ni e, myit hkrum yang, awng dang lam de hkrang, machyoi shingra bum kaw na yu hkrat wa, n dum hka tsawra ai. Daw hka na mung n mai sai, Meyuda ma hpunau hkrai. Shada da tsawra, makawp maga sa, lata hkyen dun let rau nga pra. Dai ni prat nnan, anhte hpa n shang, tsawra myit ngang kang, kahkyin hkumdin rai nga ga i. Tsawra ai, Wunpawng sha ni e, yawng ngwipyaw, myit hkrum nga ga yaw. Radio Veritas Asia mobile app hte Asha dan myu sha paw sangka 22 hku Hkristu hpe mungkan ting de ndau ya nga ga ai. RVA gaw Asha dan Sara Daw Hpawng Kaba FABC a lam woi matsun ai hta, kabu gara shiga hpe Asha dan masha ni hpang de ndau ya nga ai. RVA mobile app gaw shiga ni, sumrai laika ni hte dan tawk shapoi ai mahkrun lam ni hku nawku hpung a lam ndau ya ai. RVA mobile app gaw wenyi n-gun lu na matu, myit sumru sawn dinglik yu na lam ni, myit sharawt ya na lam ni, chyum mungga sung ni, katsi la ging ai ni a labau maumwi ni, akyu hpyi ga ni hte shani shagu na misa hkungga ni shapoi ya ai. RVA shiga shapoi dap hte matut mahkai rau rai nga ga, wenyi n-gun hkam la ga. RVA madat hkam la let galai shai sa wa ga, mungga hta sak hkrung let tinang a makam masham hpe garan kajang ga. Jinghpaw ga hte nsen shapoi ngut sai. RVA Jinghpaw nsen shapoi lamang ni hpe, RVA Kachin Facebook page, WeChat, YouTube, Twitter, Instagram hte kachin.rvaasia.org website ni hta sa du madat n-gun jaw la mai ai lam shana dat ga ai. Shiga madat nu wa hpunau ji nban yawng hpe Karai Wa tutnawng bawsi makawp maga ya nga u ga law.